вообще? Это Инстаграм выложил? Да. Камныкан. Да? А, надо посмотреть. Инстаграм жоқ бүгін? Есемейді. Есемейді? Жоқ, өзінің Инстаграмда есемейді. Өзінің, у тебя на сайте? Аймат, да. Аймат? Видео вкладывает. Все, все. Мына қосылмап тұр. Ақылбек, алты гол салшы. Ақылбек, алты гол. Қайда барасың? Не, YouTube посылт тұр ма? Прямой. Заказ берем за? Да, надо заказывать. Я не знаю, Маке, как скажете. Маке. Да, вы такси берешь? Да. А кто здесь там? Таксист. Да, он чекарал. Вот он. Ну, допкин был? Да. Это же капитан, да? Нет, не капитан. Не капитан? Он заменял просто быстро. Нет, в целом они молодцы, да. Окей. Ну выше это уже, мы же пошли. Стретманы, как говорится. Каждый какашками джизует, какашка. Нужно был голос. А грамотно. Мы же грамотно так и делаем. Да, алда тұрмайсыз да.
Айфон зарядкасы жоқ сияқты. Жоқ, жоқ. Өзіңдік болса қоспайды. Жоқ, құрметті достар, Мастер Уин және Орда командалары кездесуде. Есеп 1-0 Орда командалары есепті ашты. Беркінбай Берек керемет гол соққан болатын. Достар, Мастер Уиннің тізімдерін айта кететін болсақ, 4-ші номерде Әділғалиев Батыржан, 1-ші Бексұлтан Батырлан, 90-ші Дүсігалиев Кенжетай, 10-ші Елемесов Арсен, 8-ші Мұңғалиев Ерғанат, 5-ші Исмағұлов Рустем, 21-ші Қуанышев Жасханат, 10-ші Жоспанов Ғамжан, 5-ші Жоспанов Қуандық, 95-ші Сапиев Джамбулат, 3-ші Сатыбаев Сарсенбай, 11-ші Серікбаев Қожаберген. Орданың ойыншыларын айта кететін болса, 10-ші номері Беркінбай Берік, 14-ші Дүсешов Ербол, 18-ші Жұмаханов Дидар, 11-ші Кенес Бекзат, 17-ші Құлмағамбетов Руслан, 17-ші Рашетов Амле Мансур, 21-ші Сенбайұлы Ақылбек, 15-ші Сүйғалиев Алмаз, 11-ші Утепов Ильяс, 6-ші Қарышанов Қарешанов Қуанышбек, 8-ші Хасан Ұлжас. Достар, ойыншыларымызға сәттілік тілейміз. Сіздермен мен Жәнібек Құсайынов футболды бірге тамашалайық. Бұл 8-ші турнир. 8-ші тур
көктемдік маусым, достар. Есе бірген ол әзірге орда алда. Достар, айтеке дәтін болсақ. Я, достар, есе бірге бір мастеруин есепті денестер берді. Есепті денестер берді. Бұл мастеруиннің ойыншасы. Кім бұл соққан еді? Қуанышу жасқанат. Керемет гол соққан болатын. Есеп теңестіріп берді мастеруиннің ойыншасы. Керемет соққы ордаларда. Дереу қарташа болып басталған болатын. Қабылданды, рахмет. Можно, можно, давай. Рахмет. Быстро прыгаем, да? Достар, жоғарғы лиганың командалар тізімдерін айта кететін болсақ, жалпы мастеруин 7 ұпаймен тұр. Я, достар, қазір ғана орданың ойыншысы керемет гол соққан болатын. Есеп 2-1, орда алда. Я, ойын аяқталуына әзірге 9 минут бар. Мастеруинде әлде де уақыт бар, әрине, есепті теңестіруге. Я, орданың екінші голын соққан бұл. Екінші голын орда кім салды? Я, достар, Симбайлы Ақылбек, 11-ші минутта 21-ші номердегі орданың ойыншысы керемет гол соққан болатын. Қазір кішігірім фол, төреші сықырғын берді. Доп ордаларда мастеруин ойыншылары сен кете тұруда. 6-ші номер бұл Харизжанов Қуанышбек тебуде. Соққы өте керемет соққан болатын, бірақ өкінішке орай сәл жоғарыға қарай кетті доп. Я, ойын жалғасуда. Ендігі кезек мастеруин. Дереу қарташа бұл бола ма? Төреші тағы да бір сықырғын берді. Керемет, өте білді. Өте жақсы, Дүсіғалиев Кенжетай. Өкінішке орай, добы жоғалту алды, соққы. Я. Доп ма сюрвинда? Доп қаталас добаланын шықты. Свет үшіп қалған сияқты. Доптан өкінішке орай айырылып қалды. Тағы да бір мәрте орда. Негізі дереу соққа жасауға болатын еді ғой негізі. Допты ұстап қалған болатын өзі. Допты ұстап болғанша әрине мастеруиннің ойыншысы дереу тоқтатып келді. Спасибо.
Кенжетай назарларыңыздан Мусалиев. Соққа Масюрвин! Керемет сейв, достар! Өте Павелияс назарларыңызда болған. Керемет сейфін көрсеткен болатын. Тағы да бір мәрте соққы! Соққы және гол. Ол бола ма? Әрине, алда уақыттарда көріп жатамыз. Нет, Туриш ойын тоқтатты. Иә, 15-ші минут оқылмаған еді. Руслан сары қағазын алған болатын. Рахмет қабылданды. Ескерту сары қағазын алған болатын бір жерден. Масюрвин, ойыншыларыңызды өте, Дүсіғали Кенжетай назарыңызда. Шабыл боламын жылы ғастырылған пас. Бұл жерде кішігірім доп қатты лас өкінішке орай доп сәл жоғарға кеткен болатын. Екінші тажға ғастырылған пас әрине сәл жоғарға. Я достар, есеп! Есеп 2-2. Керемет гол. Тамаша. Құйрығымен салқын. Я достар, құйрығымен керемет гол салқын болатын. Оныншы номердегі ойыншымыз бұл Масюрвиннің келемесі Фарсин. Я, 16-шы минутта гол салқын болатын. Қабылдандар арқын. Орда. Орда, орда. Ойын қолда. Гол соқса, гол болса болады, о да. Керемет соққы жасаған бұлар. Өтепов Илья жақсы сейф көрсеткен болатын. Жоғарыға салған пас. Я, ойын аяқталуына 3 минут 20 секунд қалған болатын. Ойын қызы үстінде есеп 2-2. Есеп 2-2. Иә, айта кететін болсақ, тізімде осы бірінші жоғарғы лиганың, бірінші лиганың тізімдеріне ойын командаларымыздың біздің осы Мастервин айта кететін болсақ, 7 ұпаймен әзірге 7-ші орында тұр. Екі ғана жеңісімен бір тең-бе-тең болған. 5 рет жеңілген болатын. Иә, Мастервин әзірге 7 ұпаймен тұр. Орданы айта кететін болсақ, өткен ойындарда 3 қана жеңісі бар, 2 тең-бе-тең ойына және 3 жеңілген болатын. Иә, олар әзірге 5-ші жоғарғы тізімде тұр, 5-ші орында тұр, 11 ұпаймен әрине Масюрвин төмен керек. Әрине бұларға да 10 ұпай қажет Масюрвиндерге, ордаларға да сөзсіз 15 ұпай, 3 ұпай тағы да қоржынға түссе, әрине VC группен тең-бе-тең болатыны достар. Есеп 2-2, Масюрвин алды. Дүсіғалиев, Кенжетай 19-шы минутта керемет гол соққан болатын. Өте жақсы.
Мастервин алда. Әрине Мастервин осы ойында тапын болса, оны опаймен қоржыңға түсетін болар. Аяқталуына 45 секундтай қалды. Я. Жақсы соққы, бірақ үгін шекереді жоғына әсер кетті. Топқа талас. Орда. Төреші сықырғын берді. Бұл жерде фолк шығырғын. Я достар, ойын аяқталды. Есепшіке 2 Мастервин әзірге алда. Екінші таймда кескенше достар. Достар, екінші тайм басталды. Мастервин және орда қамалары кездесуде. Мастервин есеп алда, есеп 3-2. Тағы да бір еске салып, бір жүгіртіп шықсақ, есептерді кім қандай керемет голдары соққан авторларына айта кететін болсақ, Беркінбай Берік 10-ші минутта 1-0 есебімен қалған болатын орда ойыншысы. 10-ші минутта Қуанышов Жасқанат есе 1-1 болған болатын, қылдырған болатын Мастервин ойыншысы. Сембайұлы Ақылбек 11-ші минутта 2-1 есемен қылған болатын орданы ойыншысы. Мастервин Елемесов Арсен 16-ші минутта салған болатын есепті теңестіріп, әрине ойын аяқталуына 1-ші таймда 10-ші минутта Дюсюға еткен жерде есеп 3-2 қылған болатын керемет соққысымен. Достар, ойын жалғасуда, екінші тайм бәрі алда, ойынның қызықты сәттері бәрі алда. Ең басты біздермен бірге болыңыздар, эфирдеміз. Жақсы ойын сөзсіз әрене болады. Ең басты біздермен бірге болыңыздар, сіздермен және Усайынов футболда бірге тамашалайық. Ойыншыларымызды сәттілік. Назарларыңызда орданың ойыншылары. Өкінші көрі допын жоғалтып алды Мастервин. Бұл жерде допқа талас. Орда өз доптарын сақтап қалды. Аут. Кенжетай қатты соқтығыз соқысымен. Жақсы. Мастервин. Мастервин. Негізі ашық болған еді. Керемет оған бергісі келген. Сән жеткіз алмай қалған болатын. Бұл жерде орданың ойыншылары. Жай мен жай тұрған жоғары. Жақсы қорған ұлда. Өте жақсы, қақпашы. Жақсы мүмкіндік ордаларда. Бұл жерде фол доп орталарда. Төреші сықырғын берді. Мастервин стойке тұруда. Қазір, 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 қ
Қасан осы астаналарыңызда керемет соққысын білеміз біздер. Әрине, бұл мен аяқталса өте жақсы болатын еді. Есеп 3-2 қылып. Соққы! Иә, ойыншыға берген болатын. Гала. Соққа жасай ма? Негізі Галаға соққа жасауы болатын еді негізі. Білмедім, ойыншыға бергісі келді. Да. Гала. Гала. Керемет баспен соққан еді. Қақпашы қаға білді. Мастер Уин. Қартылша бұл оза соққы. Санаватор был. Добавил нам что-то. Достар. Есеп 4-2. Да, отдельный видео вот, обязательно. Есеп 4-2, достар. Я, достар, Серпаев қожа берген. Келмей бұл соққан болатын. Есеп 4-2, мастерден алда. Ойынға әзірге аяқталуына 11 минут бар. Әрине, ордаларға уақыт бар. Ойынды қолға алуға, әрине, уже дереу болуына қажет ордаларға. Ордаларға.
жақсы құрғана білді қақпашы Масервенің. Тағы да бір мәрте бұрыштама доп. Тағы да мәрте бұрыштама доп. Соққы керемет құрғана білді Масервенің қақпашысы. Тамаша. Соққы сәл. Сәлті сұшқан еле. Вообще просто заигрывайся. Қалыпты болды, Масервенге. Я Турише сықырығын берді. Бұл жерде фол. Несі бар екенші тай тебе мекен? Я, несі бар екенші тай өзі тебетін болады. Екенші тайдың керемет соққысын білеміз. Қандай керемет қаттылар бар екен. Керемет тамаша. Қорғана білді. Орданың қақпашысы. Сервинде. Ой, наехал он на GCR минуты бар. Орда, а, арене, гол, ну, хажет, хажет. Жақсы керемет пас берген болатын, сәл зырғана пәрене сәл жетпей қалды. Төреші сықырығын берді. Масервен. Гала керемет соққан болатын. Қорғана білді орданың қақпашысы. Бұл бұрыстама доп. Масервендерде. Өте жақсы. Берген болатын пас.
Хасан Ужас. Өкінішке орай, бірақ ноқты кесіп кетті. Мансурмен асырылған жоғарыға пас. Мансурмен. Соққа. Жетпей қалды. Керемет пас берген болатын. Олжас. Соққа. Өте жақсы. Иә, төреші ойын тоқтатты әрине бұл фол. Бұл өте қауіпті. Олжас кермет пас берген болатын соққа. Добаланан шықты. Кенжетай жақсы оқырғына білді баспен. Мансурмен допқа талас ордаларды. Ойын жаласуда. Доп ордаларда. Соққы. Гала керемет пас берген болады. Өкінішке орай бұл жерде қасында ойыншылар дереу сол жерде болмай қалды. Топты қағып алды. Орданың қақпашысы Хасан Олжас назарларыңызда. Шабыл бұл жерде, Мансурменде. Өте жақсы орданы. Қойшысы. Төреші сығырғын берді. Төреші сығырғын берді. Орда. Мансурмен жақсы құрған арды. Орда ойын аяқталуына 2 минут қалды ордалар. Әрине бұларға. Жасап қарастырып жатыр әрине. Шоқырға сұраған бас. Қарап ойнаған жүн болады негіз. Бір жарым минут қалды. Жоғарға сұраған бас. Топқа ешкім таласпады ау деймін жоғарға. Екінші тағы. Добаланы шықты, добаларда. Аут. Ойыншыларын зүйде.
Арты у него, да, урла. Чорлас, пас. Керемет, хорона, бля, ма, себе на хапашся. Сок, жасайма. Сэн. Еще колдан. Мастервин. Ой, жала сюда. А сам ужас. А я стал у нас 25 секунд и калда. Есип тюрти ека мастервин азриалда. Ну что, поинала гетет ты волей мизарей. Я достар, ойын аяқталды. Мастервин орда. Мастервин есеп 4-2 есебімен жеңген болатын. Достар, келесі ойындарда кездескенше сіздермен мен болғаным және Мусаинов футболды көріңіздер, бірге болыңыздар. Сол сәлемет болыңыздар.